Ni kɔ diaal kɛn ti̱ti̱. Ci ruudiɛn diaal ci thuk bä. Kä mi ta̱a̱r kɛ ta̱a̱r ni ɣöö i̱ munda. Mi ca nɛy dhil juɔ̱c raar kɛ ɣöö ci nɛy thil buɔ̱m. Ɛ nɛy thil buɔ̱m yɛn gaatkɔ tin cɔal i̱ gaatkɔ. Gat mi lɛl te gua̱a̱m tɔt mi dee nyuuth thi̱n. Derɛ na rɔm. Ciek ɛmɛn täämɛ rɔm mi nɛy yɛn rɛy dhɔaar ɛmɛ. Thil ram ɛ ken liɛth jäkä. Thil ram ɛ ken liɛth jäkä. Ɛn mi bä la̱r i̱ mi ɛn kɛɛk gɔal kä ji̱n kɛɛk kä Malual. Nyaatdä bi tuut dap. Bi tuut dap kä biɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ tuut. Kä thilɛ yɛ juey. Thilɛ yɛ juey yɛn dämuɔɔr ji̱ yɛn kɛɛl ɔ. Cɛ rɔ mat kä buɔ̱m gɔl kɛt diaal ca gat gɔl kɛt. Ɛn walɛ nɛmɛ. Ɔ ji̱n gat dee liŋ ɛ gɔaa. Nyam ma jiäl yɛn kɛɛl ɔ. Duɔ̱ɔ̱r ca la̱t kɛ bi raan lar nɛnɛ ci nyan ŋak kɛ nhɔk ɛn walɛ kä biɛ lar bä lɔ ka jɔk run. Ciɛ thuɔ̱k. Nɛy ti mɛ ca kɛ nööŋ gua̱a̱mɛ ca kɛ cɔl lɔr. Cɔl kɛ kɛ ji̱ Kuɔth. Kuoth bumɛ lɔ̱ŋ. Kuoth bumɛ lɔ̱ŋ. Kuoth mɔ la ya kään ɔ, la ya kään Kuoth. Kuoth bumɛ lɔ̱ŋ. Jɛn lar yɛn ɛnɛ ɣän mëëdan i̱ ta̱a̱ kä Turuk, kɛ ɣöö ta̱a̱ kä Turuk ni wal a ken nɛy ti ŋot kɛ kɛ dhɔl. Jiök yɛ ciötdɛ nɛmɛ cɛ tööl, mëë tööl, tööl kɛ ɣöö ɛ rɛy köör. Kɛ buɔ̱m Kuɔth. Ɛ ci kɛn a mat kɛn gua̱a̱r. Jɛn te ŋot kɛ ruac jɛn te. Cɛn te ŋot kɛ ruac. Inɔ. Ji̱n nyamɛ käp kɛ tet cui̱di. Nyamɛ käp kɛ tet cui̱di. Ɛ bi nɛy liŋ muɔl mi tɔt. Ɛ ɣöö nyamɛ ciɛ käp kɛ tet cui̱di. Kumɛ mɛ wi̱el ɛn täämɛ kumɛ wi̱el ɔ. Biɛ cam. Kumɛ lät wur yɔl thɔl pä mɛ ciɛ thuɔ̱k kɛ jɛ ɛn täämɛ ji̱ kɛ ciɛ thuɔ̱k. Thɔl pä la̱t kɛ nɛy kɛɛl mëëdan i̱ wä na̱rɛ. Ɛ ca wi̱c kuël a ca wi̱c in da̱rɛ. Ɛn ca wi̱c pul. Mëë la̱t kɛ nɛy kɔn ca wi̱c ni kɛɛl. Kɛ nyanyɛ wan. Ɛ ŋäcɛ biɛl ɛn täämɛ gua̱a̱ la̱t kɛ na thi̱n. Mathaada wur yual nyuɔn ba̱ny kä Nuäär mëëdan thilɛ nɛy mathaada dɔ̱ŋ mathaada nyuɔn ba̱ny kärɔa. Kɔn nɛy dee kɔ̱kiɛn. Kä täämɛ jɛn ci wä nhial ɔ jɛn i̱ cɛ Kuoth cɔl, cɛ cɔl i̱ Kuoth. Kɛnɛ Kuoth Nuäär ɛ mat. Ji̱n nyamɛ käp ɛ te cui̱c. Ci nɛy bi diɛɛr kɛ ɣöö mi ni nyamɛ pɛn tetdädu. Ji̱ ram mi raan, ji̱ ram mi raan mi Nuäär. Käp ɛ te cui̱cdu gatdä. Ɛnɔ. Kɛ gua̱a̱th tɔɔt ya bi beni, kɛ ni jamni bi beni. Ba nɛy luɔ̱c rɔ puɔ̱n mi gɔaa kɛ ɣöö ci lɔcdɛ tɛɛth. Kɛ mi ci nyamɛ yɛ jäk. Wurɛ, wurɛ kä bi dap kɛ gat mi tuut. Bi dap kɛ gat mi tuut. Riet ɛ bä dee la̱ri. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ji̱ Kuɔth ca yɛ cɔl. Gatdä mɔ mɛ yɛ la̱r rɛy dhɔaar ɛmɛ rɛy nyiëët kä kɔ. Ɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy nyiëët kä kɔ. Tɛth lɔaac tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ tëcɛ la̱t ɛn täämɛ, tëcɛ la̱t ɛn täämɛ. Cäŋ kɛnɛ nɛy moc ɣɔk, cäŋ kɛnɛ ɣɔk nööŋ. Tiac ɛ lät kä dhɔrani. Lenyɛ ɣɔk. Lenyɛ ɣɔk. Ko̱ ram gua̱a̱r raar ɛ kɔɔkä. Lenyɛ yaŋ. Inɔ mi lɛ nyier bi nyier ɛ guɔ̱ɔ̱r. Ami bi nyier ɛ guɔ̱ɔ̱r nyier gɔal ɛ col, col. Bä ku muɔ̱ŋ nyier gɔal col, nyier gɔal col mi bi kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r. Derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä mi ca bi guɔ̱ɔ̱r. Bi nyamɛ kɛ leny mi ɛ bil mi ɛ. Bɛ kɛ leny. Bɛ kɛ leny bi te ni nyamɛ nhiam. Kä kɛ. Riet mɔ jɛn da̱a̱ la̱r yɛ. Ji̱ Kuɔth nyamä. Bia ni luäk kɛ palɛ. Kɔn bi nɛy pal kɛ wäär ma cäŋ da̱a̱r kɛ kui̱dɛ. Bia ni luäk kɛ palɛ kɛ nyuur bi nyuur yɛn gua̱a̱mɛ. Pi̱w bɛ math kä jɔmɛ bɛ lɛ jäk ɛn rɛy guecɛ mɛ. Min cia pal rɛy dhɔaar mɛ bɛ ja̱l kɛɛl kɛ jɔm guecɛ mɛ. Kɛnɛ cäŋ guecɛ mɛ kɛ kuɔɔk ɛ te piny rɛy guecɛ mɛ kɛ ɣöö jäl naak cuk. Tɔ diaal tɔ biakɛ la̱th rɛy palɛ. Ɛ jɛn ni dee la̱r yɛn ɛmɔ. Ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Haleluya. Amen. Gua ci loc kɔn tɛth ce̱tkɛ tin ca lan wän, ram mɛn kɔn in ci loc ki guɛn kɔn. Gua pal tɛth kä luac. Cä baŋ mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ca ka̱m nyimanan in kua kɔn cɔl kɛ ɣöö cɛ ben in cäŋ ɛmɛ. Kɛnɛ mɛt ɛmɛn jäl kɛn kɛɛl, bi kɔn la tɛth ruac ɛn jäl kɛ kɛ. Amäni ɣöö cikɛ kɔn lam rɔ̱diɛn guic kɛn dee kɛn nyɔk lar. Bikɛ naŋ rɛw cu ben nhial kɛɛl, kä banɛ kɛ lip kɛ mɔrɔn, kiɛ banɛ kɛ lor kɛ mɔrɔn. An cɔalɛ Nyakumɛ Luɛl. Ruac bɛ la dak ɛ ja̱ŋ gua̱n la nan ruac kä rokun kä ruac mi ba la nhiam a gän alɔŋ. Lakin kɛ duŋ Kuɔth bä cɛ lɔcdä bä la. Ɛ jɛn ɛ ɣän cɔalɛ Nyakumɛ Malual. Ɣän bä dual puɔ̱nydä kɛ ɣöö jɛ nɛn ɛ kɛ yɛ la math ruac mi lat kɛ nɛɛrɛ wä kiɛ nɛɛ diɔ̱k kɛ ɣöö nɔ. Ɣän ɛ ba ɣɔn kɛ mi dee lat nhiamdun bä. Gɔaa mi dee lat dɔ̱ŋ dee a tɔ luac. Kɛ ɣöö cä ben wi̱c ɛmɛ kɛ mal. Jɛn min dee la da̱a̱ tɛ luaac kɛ ci Kuoth Nhial cieŋ ni wi̱c in gua̱a̱mɛ kɛ mal. Ti diaal kɔn ya lat i̱ cië mari. Ci lɔcdä cɛ tɛth bä kɛ kɛ. Jɛn tin diaal in ca lat i̱ cië mani ci lɔcdɛ tɛth bä kɛ tin ca lat. Buny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi ca ji̱ rɔm kä ca ji̱ nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ mi päär kɛ dieth wi̱cdɛ ca ji̱ dak. Ɛ jɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi ca ji̱ rɔm. Ci kɛn nyuɔ̱th tha̱a̱ ciɛŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ mi dee päär kɛ dieth wi̱cdɛ ca ji̱ dak. Muɔɔr kä mäni guur kɛn diaal päär kɛ thil ram mi jiäk kä kɛn diaal. Ɛ jɛn muɔɔr kɛn guur päär kɛ thil ram mi gɔaa jiɛɛndɛ kä thil ram mi gɔaa duɔth kɛ. Lɔcdä cɛ tɛth ku ti dieth kä diaal tekɛ tekɛ. Jɛn ci lɔcdɛ tɛth ku cɛ dieth kä diaal cɛ kɛ ŋuɔt jɛ kɛ tekɛ tekɛ. Kɛ lɛl dap bä ta̱a̱ gaat bä cäŋ ni mi kän gua̱a̱r kɛ nɛn la nɛn kɛ sur bä tɛth lɔcdä ku ŋäc jɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ gaat kɛ tekɛ. Jɛn cɛ dap bä tekɛ gaat cäŋ mi kän gua̱n kɛ nɛn bä ŋäc jɛ ni ɣöö tekɛ gaat. Ka nɛn kɛ thurä ti la jakä kä jɛ. Ɛn dee lar tɛ luaac ta̱a̱ maari diaal ta̱a̱ wanɛ mɛ ta̱a̱ nyiee ma diaal ta̱a̱ gaan maari diaal kɛn diaal nɛɛrɛ kɛ kɛ ciöt Kuɔth. Amen. Jɛn tɛ lɔcdɛ bä kɛ mani diaal in tɛŋ gua̱a̱mɛ kɛnɛ gua̱ni diaal kɛ nyiee mani diaal jɛn nɛɛrɛ yɛ kɛ ciöt Kuɔth. Ɛ la bakɛ ciɛ nhök dee kɛ Africa lɔŋ ɔ dɔŋ dee a bathin lakin ko te ram mi cuali ciɛ maari kiɛ gua̱a̱r tëë thi̱n ɛn jɛ la nööŋ mɔni. Jɛn la beni ciaŋ jɛn ciɛ nhök dee kɛ Africa mi la bɛ jɛ ɛ ɣöö te dieth kɛ thi̱n gua̱n kiɛ man. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kä kuecä tɛth lɔcdä dee lat i̱di. Jɛn ci lɔcdɛ tɛth duŋ ɣöö kui̱cä ta̱a̱n dee lat ni tɛth lɔcdɛ kɛ ɣöö tɛth lɔcdɛ kuɛn ɛ yɛ ruac. Kä dɔ̱ŋ tɛkɛ bi wut bɛ mathin kä dɔ̱ŋ bɛ mathin. Jɛn bi rɛw di duɔ̱ɔ̱r mathin ci Kuoth Nhial kɛ cak kɛ. Kä di la mi tɛk bi dee gua̱n ŋakä mathin. Kiɛ gua̱n nyɛ ŋa̱t di yi la. Jɛn aleluya. Amen. Thilɛ mi di̱t mi bä lɛ lo̱ŋ. Ɛn jɛn ti ciaŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cäŋ mi cɔp ɛn wɛn ɛmɛn tämɛ. Cɔp jɛ kɛ bä man di̱t nɛ bä nɛn gua̱n di̱t. Ɛn gɔl ɛ di̱t ɛmɛ jɛ nɛn tämɛ kɛ ji̱ luaak Kuɔth jɛ nɛn ti. Kuɛ thok nuɔrä gɔaa. Kuɛ thok. Ci lɔcdɛ tɛth mun bɛ kɛ jɛ, ɛ wä bɛ gua̱ni kɛnɛ mani ciekdɛ, in ci Kuoth Nhial kɛ mat wi̱n mi bɛ kɛ bɛ nɛn. Kɛnɛ ji̱ Kuɔth diaal i̱ nyuur ti. Palɛ kä kɛ wä kuɛ thok nuɔrä. Jɛn kui̱ thok nuɔrä duŋni ciek kui̱dɛ kɛ jɛ, but guɛny thuk. Ka ma tɔt mɛ dee jɛ gua̱ndiɛn kä nuɔrä. Ci lɛ wee tɛ lo̱ŋ ŋɔ̱nɛ cɛ ben wanɛ. Ɛ tɛth la mi di̱i̱t. So, cɛ dieth kɛ bä nɛn. Jɛn ɛ tɛth la mi di̱i̱t kɛ cɛ dieth kiɛn bä nɛn. Kɛn ɛ wä dieth Nyakumɛ kɛ rɔ jɛn ɛ dieth kɔ, dieth kiɛn. Cuɔp ɛn wanɛ mɛ. Ɛn kui̱ jam, Nyakumɛ. Ɛ jɛn ɛ cuɔp ɛn guamɛ kɛ kui̱ Nyakumɛ i̱ Kuoth Nhial kɛ mat raar wuni mi. Wä ciaŋ i̱ cieŋ nɛ ro̱o̱l mi cieŋ nɛ thi̱n. Ciaŋ bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ciaŋ in cäŋ kɛ ro̱o̱l ɛ tekɛn thi̱n ɛ ciaŋ mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Wä kɛn tämɛ dee raan nyal derɛ bɛy. Bia ti cäŋ, bia ti kɛ gaat. Kä ruɔ̱n bia däk piny thil ram a ŋäcɛ. Jɛn ciaŋ in cäŋ kä wi̱ni mi dee raan nyal bɛy ben nhɔk dee kɛ dap dee kɛ tekɛ gaat bä duŋni ɣöö gua̱th in cikɛ däk piny thil ram mi derɛ ŋa̱c kä ciɛ mani nyamɔ kiɛ mani ciɛ mani bä. Cɛ Kuoth diɛɛr ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee ben kä kɛ. Jɛn ci lɔcdɛ cu diɛɛr kiɛ ci lɔcdɛ tɛth nhök kɛ ɣöö derɛ diɛɛr nyakumɛ derɛ kɛnɛ. Dee kuɛn ɛn jɛn cuk ŋäŋ gua̱a̱r. Jɛn bɛ jɛ ŋuan. Kan kɔn ben kä Ethiopia. Kä kan kɔn ben wänɛ kä Gambela. Jɛn kɛnɛ kɔn ben kä Ethiopia kiɛ Gambela bee kɛ ɣöö bɛ diɛɛr nyakum bɛ kɛ bä nɛ. Ɛn tämɛ jɛn ci ben kä ŋa. Jɛn bɛ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö bi gua̱n kɛnɛ manɛ bikɛ te ŋa̱c. Jɛn go̱o̱r ni bap ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn ram mi ci nyakum ɔ mɛk raar wun mi ŋuɛ̈t mi ce̱tkɛ. Tɛth la mi di̱i̱t. Jɛn ci lɔc ɛ tɛth. Tɛth la mi di̱i̱t mi tɛth lat. Cɛ mi cɛ lat jɛ.